Somos a Chiota S Automation International en Shenzhen, China. Esta é a nosa máquina de serigrafía automática de botellas. Carga e descarga automática. Congratulámonos coa súa consulta. HJS Automation, mellora o traballo e a vida. Grazas por mirar.